ado doh. Logat-logat masiang-masiang. Kalau bisa. Tak baik, Mak. Banyak disuruh, Mak. Ado tek-tek tu lah, kan awak, Mak. Aduh. Lah, cubo ambiak. Acara syutingan yang berjudul Bebek Goreng, Jua Goreng. Tek, goyang, Tek. Ah, iyo. Sapi, ah, jua goreng tu, eh. Sibuk, guys. Ah, sapi mana, ya? Eh, ketek-ketek bana baru baliak, ah. Baliak, bek, kalau baliak, tahu, kecek dia, saya. Kalau gadang kodok kami dari ikut TA, ada ketek bagai ka kami jua. Banyak tampek kami jua. Mana sini, kawan? Kembali makan. Ayo, Mas, ayo. Sajak bilo lo paja ko masuak wilayah kawasan awak ko, kecek Kamael kan? Patuiklah agak payah manggaleh kini. Aduh, aduh, tibo lah, aduh, aduh, woi. Woi, oi, kalian, ya kan? Abang, siapa ni? Abang, ya. Bos, dek.